Éier mer da mam Part lassleeën, hoffen ech dir hutt net ze vill Pokémon de Weekend gespillt oder ganz vill Pokémon gespillt an ech soen iech Merci dat der haut eraschalt um Méinde fir eng nei Episode vu Splatoon. Jo, mir hate viru gutt 14 Deeg bal kann ee scho soen hei och e Splatfest, e Crossover-Event tëschent Pokémon a Splatoon. Dir gesitt elo hei am Background eng Kéier do d'Resultater lafen. Da gesitt der wéi dat mëttlerweil ass mat Dräierteams, wéi déi ganz Ofstëmmung ofleeft. Hei mat enger Opwiermphas och emol alles, wou da ganz knapp ëm 30 bis 35 Prozent alles mam Voting ass. Wat ech bësse schued fannen ass, kann ech iech carrément soen, dat ëmmer just den éischten, also deen déi meescht Stëmme kritt, Punkten hei kritt am System. Ech hat mer do besser sou eppes wéi Leader-System virgestallt mat 10 Punkte fir de leschten, 5 Punkte fir den zweeten an 10 Punkte fir den éischten. Mee bon, si musse wëssen, wat se maachen, dat den éischten ëmmer just belount gëtt. Hei gesitt der dann och mat Profi an Offe-Modus. Ech hat de ganzen, dat ganzt Splatfest hat ech beim Eric matgespillt. War e coolt Event, ech hat just Krämpes mat den Disconnects an alles, bëss Feeler bei der Datenübertragung as usual an hei gesäit elo mol och dat d'Endergebnis, wéi dat dann hei nach schéin dem demokratesch opgewise gëtt. Wéi gesot, dat do hätt net misse sinn, mee wann een zu 0,45 spillt, eng Kéier ech weisen. Ech hoffe vill Spaass beim Part an genéisst och déi nei Generatioun 9, den Dino Let's Play dir op dëser Plaz, kuckt och do eng Kéier eran an ech wäert se och heiansdo op Twitch livestreamen. Vill Spaass beim Part and enjoy it! Ech begréissen iech dann zu enger neier Episode vu Splatoon 3. Wollt ech schon Octo Expansion soen, well dat einfach esou en Octo Expansion Feeling ass wat mer hunn. Jo, mir hunn dem Krass Carcase seng Jo, seng Fabrik hei entdeckt. Hu mer nach lescht Kéier driwwer geschwat zum Ofschloss. Den Twitch Channel ass och en dobäi. Mir ginn da lo hei direkt den nächste Level hei ersichen. Ech soll nëmme virsichteg sinn, sou si schonn an Krabbenscherereien. An hei ass dann e Level, wou ech mech drop freeën, well ech hunn nach ni mam Krabbepanzer gespillt. Dat ass eben mëttlerweil eng eng spezial Attack, eng Ulti kann ee soen, Special Move. Ech freeë mech drop dee Krabbepanzer elo emol kennenzeléieren dann eng éischte Kéier mat iech hei zesummen. Also ech hunn e scho kennegeléiert am Sënn vun ech krut scho genuch laanscht d'Baken am Online-Modus, mee elo mol selwer eng Kéier domat fueren ze kënnen, domadder spillen ze kënnen, freeën ech mech richteg drop déi éischt Kéier hei am Spill. Dat ass eng Ulti. An ech muss mam Krabbenpanzer bis an d'Ziel kommen. Dat ass sou eng speziell Déngens, déi ass komplett nei fir Splatoon 3. Ass och gutt gemeet. A mir si schonn direkt hei dran. Dat heescht, mir musse carrément mat ZL da lo hei eropkommen. A mir hunn illimitéierten. Also do mierkt ee schonn, witzeg gemeet, gudden Intro gemeet. An et muss een eben hei oppassen, dat wichtegst ass, fir dat keen hannert e kënnt. Da kucken ech, kréien ech sou e Thumbnail gemaach. Natierlech net. Also dach, ech kucken iech se esou anstänneg Thumbnail ze maachen, mee dat ass dann de Krabby, de Krabbenpanzer, soen ech mol einfach. Lo musse mer hei dann carrément alles afierwen eng Kéier. Soe mer net, dat dat scho gewiescht wier, wann do schonn d'Zil wier. Ech hoffen, dat dat e bëssen Action ass. Dat do esou e kuerze Level ass, sinn ech awer e bëssen enttäuscht. Mee mir kréien hei déi éischt Kéier. Déi éischt Kéier. Ah, lo musse mer hei nach. Cool. Mir mussen do dann nach e bëssen afierwen. Also dat gëtt jo da ganz interessant. Ähm, dat heescht esou. Kann een do dropper? Mir kënne esou drop. Okay. Also mir kréien dann hei schonn eng grouss, sou kleng Roboter, déi mussen äh, ausfëllen. Kucke mol, ob mer hei iwwerhaapt esou drop kënnen. Sou ass awer scho méi wat nach hei kënnt. Mir kënnen och ni eroffalen, dat heescht mir stierwen och hei einfach net. Léiere lo hei eng Kéier dann geet dat do jo sou just. Dat heescht hei kënne mer lo, oh hie beweegt dann och nach. Dat heescht sou ass dann nach nach méi interessant dat Ganzt. Dat heescht mir musse lo hei einfach ofwaarde bis en eng Kéier an engem gewëssene Rhythmus seng Oh, ok. Also dat gëtt awer net sou einfach wéi ech gemengt hunn, soen ech der ganz éierlech, soen ech iech ganz éierlech, datt mer elo scho mussen erëm eropkommen. Komm mer sou erop. An de kommt, mir brauche mol net anzefrieren, sou cool ass déi Waff. Déi Ulti, also do muss ee schonn da Geschéck hunn. Dat heescht, et ass elo awer nach e geschécklecht Spill hei. Hei dobäi. Kucke lo muss ech déi awer denken ech all ewech kréien. Maan ech dann och einfach, ne dat do war net gutt. Dat direkt sou derwidder stellen an dann waarde bis en de Fouss erop huet. Esou hat mer da gemeet. Dréinen eis awer natierlech hei ëm fir do nach vläit déi eng oder aner schonn ewech ze kréien. Also et ass schonn en coole Level sou do. Hunn sech gutt iwwerluecht. A wat ebe witzeg ass, dass de permanent mat der, also du léiers einfach mat der Krabbe elo eens ze ginn, ne? Kucke mer mol, wat elo nach sou geschitt. Okay, do komme souguer nach. Okay, dat gëtt jo ganz witzeg. Da muss ech mol eng kleng Analys maachen, wat déi hei, dat heescht hei elo. Do muss mer elo ganz séier do erof kommen. Ah, se just net, also mussen do an dat Lach kommen. Also mir wäerten elo e puer mol eroffalen haut. Ähm, wäert wahrscheinlech och just vläit ee Level haut ginn, ech weess et net. Einfach dem Krabbendeel, der Krabbi, soen ech emol einfach, dem Krabbi hei gewidmet dann, dat ech ëmmer erëm wollt eroffalen. Mee et deet mer leed, ech hunn nach ni mat deem Krabbenpanzer gespillt. Fannen ech awer cool, coole Gimmick. Sou, elo waarden ech emol hei of. Bis Namen kënnt, mir gi bis den erëm heihinner kënnen. Da musse mer Gas ginn, fir do an dat Lach eranzekommen. Sou, dat hu mer da gepackt. An direkt virun hei. Kucken, ob dat do elo fonctionnéiert. Kënne mer do esou... Ah, do gi mer och esou erëm erofgeschmass. Mee jo, do muss mer nach e bëssen dat Ganzt analyséieren. Op jiddwerfalls, et gesäit einfach aus, ass et awer definitiv net. Ech géint scho bal soen, ech verspillen eng Kéier d'Amiibos. Also wéi oft falen ech an deem Level hei erof? Kéint ech scho bal hei starten. Et ass jo bal Chrëschtdagszäit, da maache mer dat elo einfach carrément. Dir musst zielen, wéi oft ech hei eroffalen. An wien dat richteg zielt, gewënnt eng Kéier d'Amiibos. Déi 3 Stéck, dat hu se jo wierklech dann radikal gemeet am Sënn vun, du kanns och soss keng eenzel kafen. Kënne mer hei elo esou eng Kéier do eis erëm verstoppen. Just muss en dat iwwerhaapt maache fir fir en Challenge oder esou. Ech maachen et emol einfach. Kommen eng Kéier erëm erof. Da gi mer gläich hei virun. Also mer vläit awer um eng Etapp virukommen, dass et et dann nach eng Aart Giveaway och do elo live mat kënnt der matmaachen an ziele wéi oft ech haut hei hei eroffalen. Oder fale mer scho rëm. Wéi soll ech dann do, kann ech do erop iwwerhaapt? Ech grad bëssen iwwerfuerdert. Op jiddwerfalls gutt Level, Level gëtt wahrscheinlech e laange Part. Well de Level ass net driwwer bis de do erop komm bass, ne? An du muss och all déi Passagen do maachen. Also mir hu schonn da vill hei ze maachen. Dat ass vläit monoton, mee et ass scho cool gemaach. Et huet scho sou ausgesinn, dat do ass eben de Splatoon Humor, dat ee wierklech do mengt de Level wär scho fäerdeg. A mir sinn awer schonn uewe beim Kapp bäi, mee do musse mer just e bëssen d'Analys maachen, wéi mer do einfach solle bis erop kommen an déi lescht Passage do iwwerliewe sollen. Ech mengen an der Mëtt kënne mer e bëssen stoe bleiwe fir mol hei dann sou eng Passage do ze maachen. Mee ech kann do, besser gesot ech muss wahrscheinlech do elo erop, gell? Ech sinn net, ech weess net wéi ech do erop kommen, gell? Du ass direkt richteg. Ass do. Boah, ich muss da eng Kéier erop mer dat ukucken. Ähm, mir sinn awer denken ech net allze wäit fort vum Ziel. Dauert just extrem laang. Oh Gott, wann ech schon hei eroffalen, also dir, dir maacht Strécher fir äre Amiibos ze gewannen. Den éischten deen et an d'Kommentarer schreift huet se gewonn. Ähm, maache mer dat mol eng Kéier esou. Wéi oft ech eroffalen, also ech ech gi scho bal soen, ech zielen et selwer net. Et wäert net genuch oft sinn. Mir hu mol eng Kéier e Giveaway scho gemaach. Ass awer witzeg. Et ass e coole Level, et ass net dat mech opreegt. Ganz am Contraire, et iwwer ech iwwerleeë grad wéi zum Däiwel dat soll funktionéieren. Kann ech hei einfach stoe bleiwen? Ok, dat geet. Dat geet. Froe mech awer och net wéi dat do geklappt huet. Hu mer alles soss? Dat si seng Aen do och nach. Déi sinn och nach ze maachen. Da musse mer jo scho erëm zeréck. Mee mir gesinn. Ah. Da weess ech net, wéi ech et gemeet hu. Bon, dann. Äh War et e Glitch? Ech froe mech dat och grad. Et huet sou domm ausgesinn. Jiddwerfalls, mir mussen eben eng aner nach maachen. Dat ass mer net opgefall virdrun. Maache mer elo nach ganz séier. Oder sinn déi scho rëm zréck? Nee, déi, déi muss een och maachen. Dat heescht, do musse mer eis elo Zäit loossen en plus. An ja. Well du muss. Okay, do si mer jo dann. Also ech hunn Iech se hikrut, Dir gesitt jo, datt déi awer ähm, futti gemaach goufen. Ah, do geet den Aarm op. Okay, dat du hues guer net missen do. Dat danzt hie lo nach. Ah, et geet nach eng Kéier erop viru, mee ech mengen net. Ech weess et grad net. Also ech hunn eppes falsch gemeet, mengen ech, well ech hu lo eréischt dat getriggert, mee ech war schonn hei duerch déi Passage komm. Also dann hu mer do eppes gemeet, wat mer hätten solle maachen. Ech hunn dat mer lo hei mussen och nach esou. Wéi soll dat da lo klappen? Sprange kënnen oder wéi? Geet och sou just duer. Kucke mer nach wat mer hei kéinte man. Ass do nach eppes verstoppt? Kucke mer mol einfach op, well do ass jo och sou eng Plackett. Wat do nach als Kaddo ass. Voilà, mir kënnen awer Fëscheeër, déi si scho wichteg, denken ech. Ähm, gibt der zwar just 120, mee war awer de Wäert. Dat heescht hei nach e bësse Gedold hu mat eisem Bällchen. Ah. An dann nach eng Kéier. Dat war dann Thema Gedold fir haut. Dat anert war Glitch. Also ech wär net do normal riwwer komm, ne, denke scho, well et war zimlech tricky. Mä bon, huet dann eng Kéier konnte matzielen. An jo, da vill Spaass beim Gewënnspill. Kucken, ob d'Leit iwwerhaapt sech drop aloossen. Ech denken awer, sou déi 3 Amiibos, wann et och nëmmen ass fir de Mister Goofy eng Kéier ze hunn, ass awer schonn dowäert, denken ech. Hei erëm kuerz ofwaarden an dann hätte mer de Level awer ofgeschloss mat 12 Minutten. Ähm, ja, hu mer dann ofgeschloss, dat geet och hei ganz fix an dann hat mer e coole Krabbenlevel. Du kanns en Amiibo gewannen Eric, andeems de an deem hei Level ziels wéi oft ech déi Plattform do erëm erofgefall sinn. War jo oft genuch, do si mer eis jo eens. Ähm, voilà. Hätte mer dat och gemeet. Dat war dann e coole Level. Dir hutt och déi Krabbe gesinn. An ech iwwerleeë elo, wéi mer dat hei maachen. Punkto viru maachen. Kënne mer elo do. Neis kann man näischt. Mir ginn dann emol erëm erof. An kucken dann hei erop ze kommen. Do hu mer nach e Level an ech kucken op d'Auer. Ech giff soen, mam Risk. Dat ass esou e Level, wou s de op enger Scheif, also du, du gleites. Dofir maache mer dee lo nach net, well dat dauert ze laang. Soss maache mer, mir entdecke lo einfach nach zwou, dräi Minutten. Dat deet mer leed, dann hat mer eng Kéier méi, méi en an d'Längt gezunn Level. Mir hu jo och e Giveaway awer gemeet, do war dat definitiv dowäert. Kucken mer awer lo hei nach e bëssen opzelevelen, also opzedecken. Dann hoffen ech, dat ech d'nächst Kéier erëm zwee Levels maachen. Ech maachen dann och fir de Stream eng kleng Wiedergutmachung. Ech huelen nach e Part elo haut op. Ah, ech hu net genuch Fëscheeër. Rip me. Jo, da war dat scho mam Opfëllen. Gi mer elo mol hei. Kënne mer hei erop? Jo. Ah, mir kréien, mir kënnen esouguer do erop. An do ass jo och nach eppes ze entdecken. Ah, wéi komme mer do? Um mol déi do nach ze finishen. Dat ass en Schowierm. An wéi kënne mer deen? Da musse mer dann den ganzen Tour erop sécherlech. Lo ass meng Fro, ah, warte, mir musse Levels maachen. Ähm, dann ähm, géif ech soen, äh, mir gi mol erëm erof. So. Kucken eis dat nächst Kéier un. Gëtt et eng Kéier méi kuerze Part. Einfach als, hei ass jo nach eppes, hoppla. Aner Fëscheeër. 100 Stéck, déi bräichte mer. An dann, jo, geet de Spaass hei nächst Kéier virun. Ech hoffen, dir hat Spaass mat deem Level, wéi ech en hat. Ech sinn oft erofgefall, mee net salty ginn. An ech hoff, deet mer leed, datt et just ee Level ginn ass, mee ech mengen, fir esou eng cool Ulti, esou e Special Move, kann een eng Kéier en extra Part maachen. Da mir jo eng kleng Wiedergutmachung fir déi Leit, déi et interesséiert, datt mer do eben en Aart Giveaway eng Kéier erëm gemeet hunn. Mir maache jo keng Giveaways méi punkto Spiller, mee dann elo eng Kéier d'Méiglechkeet fir déi 3 Amiibos an engem Bundle ze kréien. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Nächst Kéier dann hoffentlech erëm mat zwee Levels an krabbelt mer net ze vill an der Woch ronderëm. Bis nächste Méinden an ciao ciao.